denyo kanunumnuan akakabsat ko dayta aket aramiden yo wen aramiden yo kanyak idi nabisinanak didak manda pinakan idi mawawak di danom didak manla pinainom anyaman nga aramiden yo kanunumpuan akakabsat ko dayta aket aramiden yo wen aramiden yo kanyak idi kan na etak didak manla pinadagos idi talamu-lamuak didak manla apinaduan anyaman nga aramiden yo kanunumpuan akakabsat ko dayta aket aramiden yo wen aramiden yo kanyak anyaman nga aramiden yo kanunumnuan akakabsat ko dayta aket aramiden yo wen aramiden yo kanyak idi nabisinanak didak manda pinakan idi mawawak di danom didak manla pinainom anyaman nga aramiden yo kanunumpuan akakabsat ko dayta aket aramiden yo wen aramiden yo kanyak idi kan na etak didak manla pinadagos idi talamu-lamuak didak manla apinaduan anyaman nga aramiden yo kanunum
Juan akakabsat ko dayta akit aramiden yo wen aramiden yo kanya. Kakabsat, kasadalan ni Apo Jesus nagtarigagay sumurot ken kuana. Inteng nga rod ita makikay sa ken kuana, babaen ti panagkararag tayo iti dalan ti krus. Iti dayto nga aldaw, dagiti intensyones tayo, ket agpaay kadagiti tattao, ti amin na pagilyan, ken dagiti lideres da, ken dagiti marigrigat, ken awanan. Ikararagan tayo, dagiti tattao ti amin na pagilyan, ken dagiti lideres da. Tamaamiris da kuma nga amin na tattao dito'y lubong, ket buklenda ti maymaysa asang katawan a pamilya. Iti kasta, sansang kamaysada amang birok ti pagsayaatan iti amin, ket liklikan da ti panagsisina ken panagdidin na dael. Ikararagan tayo, dagiti amin a lideres, kadagiti amin na pagilyan, tapno may kandalat ta kuma, ti saririt, sirib, nasaya ta panagdesisyon, ken pigsa mangipaay tulong para iti pagimbagan, dagiti tattao at serserbyanda. Ikararagan tayo met, tinasayaat, nasayod, ken nabalaygi apan naka-implementar, ti vaccination program kontra COVID-19 dito'y pagilyan tayo. Ikararagan tayo, dagiti nakurapay, awanan pagsapulan, ken dagiti mapukpukawan, iti baet daytoy a pandemya. Sapay kuma, tamasarakan da, tinamnama, iti baet, tinarikot, asasaaden da, babaen, ti managparabor at tulong, ti padada at tao, kadakwada. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Dagtari kagaya sumurot kanya, masapul at talikudan at bagina, ibaklay na di krus na ket suruten na, ibaklay na di krus na ket suruten na. Dati siya sinuman, amang ipatpatek ti biag na mapukaw nanto. Ngem ti mangyawat, ti biag na ken ayat, may salakan danto. Dagtari kakay sumurot kanya, masapul at talikudan at bagina, ibaklay na ti krus na ket suruten na, ibaklay na ti krus na ket suruten na. Umuna nga estasyon, ikideng ni Poncio Pilato amatay ni Jesus. Daydayawen da ka o Apo mi Heso Kristo ket agrugbap kam ken ka. Tagaputi na santuan ng krus mo, insalakan mo to'y lobong. Ti may basa, naadaw iti Ebanghelyo ni San Juan. Dandani nga ti aldaw iti sakbay ti piyesta ti Paskwa. Kinuna ni Pilato kadagiti Hudyo, adtoy ti ariyo impukaw da. Papapatay mo, pailansam iti krus. Sinaludsod ni Pilato kadakwada, kayat yu kadi pailansak iti krus ti ariyo,
Simungbat dagiti pangulwen a papadi. Awan sa bali nga arimi no dila ti emperador. Kalpasan na, inyawat ni Pilato ni Jesus kadakwada, tapno may lansa iti krus. Kararag. Apo Jesus, may sa sigurado abanag adumteng kada kami ti papatay. Dumteng daytoy kada kami adi masasaan. Iti may sangal daw. Adaal daw ti panakayanak mi. Ammo mi daytoy. Ngem sami ngammo ti aldaw ng ipapatay mi. No kanayon kuma silalagip kami nga ti may sangal daw. Dumteng to daytoy nga ipapatay mi. Agbiag kam kumangin aldaw si papasnek. Agingga dumteng ti pupusay mi. Tunggal aldaw, mabigbig mi dagiti sagot ken parabor nga ipaay mo. Tunggal aldaw, ket napatig, ken may papati, ti panangipateg mi kadagiti gundaway, ken kanito ti panagayat kengka, ken ti pada a tao. Tulungan na kami ngagbiag ana imbag ken nasantuan. Jesus anay lansa iti krus. Kaasyan na kami. Mangibawon ka, Apo, Tinasisingpet ngagserbi ti iglesia. Apo Jesus nga arimi, puon biag ken salakan mi, sikati pagyamanan mi, sikati pagrupaban mi, isaknap mo ti pagaryam, kadagiti amin ngayan, tapno inkam masarakan, di piaragsak ken salakan. May kaduang istasyon. Baklayan ni Jesus tinadagsen na krus. Daydayawen da ka, wapo Meso Kristo, ket agrukbab kam kengka. Tagapu tinasantuan a krus mo, insalakan mo to'y lubong. Ti may basa na adaw ti Ebanghelyo ni San Marcos. Idinalpasda na nagang angawan, inikatda tinalabaga akagay. Imbado damet laeng kenkwana ti pagan anay na, sada enruar, tapno ilansada iti krus. Kararag. Apo Jesus, inanugot mo, inakum kininbaklay mo kadagita abagam ti dagsen ti krus, ken dagiti amin apakadagsenan mi. Ikan nakam ti pigsami ngagtultuloy ngagdalyasat iti daytoy abiyag. Tapno saan kami ang maupay ken nagkapsot ti uray anya adumteng apakasuutan. Sapay kuma tatulungan mi, arayaten ken saranayen mi dagiti dadduma, tapno maanduran da dagiti pakasuutan ken pakatuukan ti panagbiagda. Adinto mangparmek ti ragsak ti panagbiag. Dawaten mi, Apo apasardengem ti pandemya. Amen. Jesus sanay lansay ti krus. Kaasyan na kami. Mangibaong ka, Apo. Iti nasisingpet ngagserbi ti iglesia. O Apo mi a Jesus, ni ka nagputeng iti krus, di ka impaidam ti ayat mo, nangiwaragawag kinapudno. Ikan na kami kadi, ture dayat mo anasudi, punasem kad ti kinadakes mi, iti krus mo sumurot kami.
May katlo nga estasyon. May daramudom ni Jesus ti umuna agundaway. Daydayawen da ka o apumi ay Jesu Kristo ket agrukbab kam ken ka. Tagapo tinasantuan na krus mo, insalakan mo ti lubong. Ti may basa na adaw ti libro ni Propeta Isayas. Ngem nasugat gapu kadagiti basbasol tayo, nasaplit gapu kadagiti dakis nga aramid tayo. Nawayawayaan tayo gapu ti dusa a sinagaba na, naagasan tayo gapu ti panakasaplit na. Kararag. Abo Jesus, numadaleb kami, ket naupay, kenapukawen tinamnamami. Mariknami kuma, tikin asideg mo kada kami. Mangawit kadagiti pakadagsenan mi, ken mangted pigsa kada kami. Tapno makabangon kami, ket tumakder, ken magna kami manen. Aramidem anadungo ti puso mi, kadagiti madaleb, itinadagsen daytoy a krus. Itdem kada kami, tinapabaro, tinagyusan nga ayat, ken panagipagrik na, ken panakikaysa. Nasged ko malatta ti tarigagay mi, tinasantuan a panagbiag. Dawaten mi apo, apasardengem ti pandemya. Amen. Jesus anay lansa iti krus, Kaasyan na kami, mangibaon ka apo, iti nasisingpet ngagserbi ti iglesyam. Babawi kayo kadagiti basbasol yo ket mamati kayo sumurot kayo iti dalan ko kuna di ako sa anak talek ken ka intang sit mo bukbukot ko apigsa ket sinangok ngag maysa tilubong ken ti awis na agbabawi kayo kadagiti basbasol yo ket mamati kayo sumurot kayo iti dalan ko kuna di ako. May kapat nga estasyon. Masabet ni Jesus ni Virhen Santa Maria nga inana. Daydayawen da ka wapumi nga Hesu Kristo ket agrukbab kam ken ka. Tagapuy tinasantuan na krus mo insalakan mo to'y lubong. Ti may basa na adaw ti libro ni Propeta Isayas. Liwliwaen kayto ijay Jerusalem. Akas ti panang liwliwa ti maysa nga ina iti anak na. Kararag. Inarakop niya po Diyos amin na panagsagaba idinasabat ni Jesus ni Maria nga inana. Ni Jesus tiladawan titunggal mapukaw ng ubing sakbay amay pasngay. Ni Maria tiladawan titunggal naganak nga agladladingit itinapukaw nga anak.
Pimusay sakbay wenno apaman a may pasngay. Apo, adda kakadi ti sidong dagiti maiwawa wenno mayadayo kadagiti ay ayatenda. Kabayatan daytoy nga pandemya, pabaruem ti langin-langin ti tunggal pamilya. Pukawem dagiti nagbabaitanda ket mabukel tinasingsinged alangin-langin iti tunggal kaamaan. Dawaten mi Apo apasardengem ti pandemya. Amen. Jesus, ang nailansa iti krus, Kaasyan na kami. mangibaon ka, Apo. Iti nasisingpet ngagserbi ti iglesyam. Di pa nag-iinayat, marikna ni Kristo. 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 Di pa nagpipinatek, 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 marikna ni Kristo. May kalimang estasyon. Tulungan ni Simon at taga Sirene ni Jesus sa mga baklay iti krus. Daydayawin da ka o apuming Jesucristo ket agrukbabkam ken ka. Taga po tinasantuan a krus mo, insalakan mo to'y lubong. Ti maibasa na do manipod ti Banghelyo ni San Lucas. Impanaw dagiti soldado ni Jesus, iti dalan, nasabet da ti maysa nga lalaki nga agnagan Simon at taga Sirene. Anaggapu iti away, ket agturong iti syudad. Tiniliw da ket impabaklay da ken kuana ti krus sada impasaruno ken ni Jesus. Kararag, Apo Jesus, sapay kumata sa anak nga agudeng nga umawat iti tulong no agkasapulan nak. Ket sidalaan nak kumamit ang mga paaynod da agkasapulan. Sapay kumata ti panakasapul mi ti tunggal maysa ket agbalin ataudan ti ragsak mi ken gundaway ti parabor nga adda amang bukel kada kami kas may maysa o kagimungan ni ti ayat. Idawdawatan mi dagiti dadaulo ti gobyerno, do doktor ken amin a trabahador iti salunat, papadi, kwerpo iti polisya, pwersa ti militar ken amin a makasapul ti grasyam iti daytoy a kanito. Dawatin mi Apo a pagsardengem iti pandemya. Amen. Jesus sa nailansa iti krus. Kaasyan na kami. Mangibaon ka Apo. Iti nasisingpet nga agserbi ti iglesyam. Anyaman nga aramiden nyo kanunumnuan akakabsat ko dayta aket aramiden nyo wen aramiden nyo kanyak iti
sinanak didak man la pinakan iti mawawak ti danum didak man la pinainom anyaman nga aramiden yo kanunungkuan akakabsat ko dayta aket aramiden yo wen aramiden yo may kalim nga estasyon. Punasan ni Veronica ti rupa ni Jesus. Daydayawin da ka o apumi a Heso Kristo ket agrukbab kam ken ka. Tagapo tinasantuan na krus mo, salakan mo to'y lobong. Ti maibasa na adaw ti Ebanghelyo kas insurat ni San Marcos. Ngem kinuna ni Jesus, baybayan nyo, apay ababalawen nyo, nasayaat unay ti inaramid na kanyak, kan kanayon nga dagiti napanglaw iti dennayo, ket uray anya akan ito matulungan nyo ida. Ngem saan akan kanayon nga addaak iti arpadyo, inaramid na ti kabailan na. Sinapsapwan na to'y bagik ang maisagana iti panakay tanim, kinapudno na kunak kada kayo. Sa di numan iti intero alubong apakay kasabaan to tinaimbag adamag. Masarasaritan to ti inaramid daytoy a babae apakalaglagipan ken kuana. Kararag, Apo Jesus, makakita ako maakasken ka, itdem kanyak, panangrasim, isem, narannyag arupam, tapno may lasag kuma kanyak, tidi agsarday adungo, ken pamateg mo. Naalibtakak kuma mangtaming karagiti makikuskuspil, ken saan ang mabigbigbeg, ken saan ang may kaskaso, ken maas asikaso. Tulungak ko maida, iti panang bigbig ko, akakabsat ko ida, ket nakiranod da, iti kinatanok mo. Agdawat kami, iti panang ngika, na isang sangayan agrasya para kadagiti kamkaming ti pamilyami. Ububing, babaket, lalakay, amasaksakit. Idawdawatan mi dagiti addaan ken awanan panggedan. Ken ti amin nakasapulan dagiti awanan. Dawaten mi Apo, apagsardengem ti pandemya. Amen. Jesus anay lansa iti krus. Kasyan na kami. Mangibaon ka Apo, Iti nasingpet nga agserbi ti iglesia. sikalaeng Apo, tinagpagkamangan, agtalekaken ka, makikay saken ka, sikalaeng Apo, tinagpagkamangan, tuy biyag ko, sagot kimong sikalaeng Kristo, tinagpagkamangan, agtalekaken ka, makikay saken ka, sikalaeng Kristo, tinagpagkamangan, tuy biyag ko, sagot kimong sikalaeng kapsat, tinagpagkamangan, agtalekaken ka, makikay saken ka, sikalaeng kapsat,
pinagpagkamangan tuy biyag ko sagot mo. May kapitong estasyon, may tiklem ni Jesus iti may kadua agundaway. Naydayawin da ka wapo mi Aso Kristo ket agrokbabkam ken ka. Tagapu tinasantuan na krus mo, insalakan mo to'y lubong. Imay basa na daw ti surat kadag ti Hebreo. Ngarod, masapul ko apudpudno ama maipada dagiti kakabsat na. Tapno agbali na napudpudno ken naa si akangatuan apadi. Iti panagserbi na iti Diyos. Iti kasta pakawanen ti Diyos dagiti basol ti tao. Ita matulungan na dagiti masulisog agsibod ta isu a mismo nasulisog ken nagsagsagaba. Kararag, Apo Jesus, bangunin nakadi no marikriknak, adjakon kabailan pay ti bumangon iti panakay daramudum ko, kadagiti kanito ti panagbiag ko nga inlugesnak ti bagyo, tinadagsen na parikot ken krisis, ket awanen ti pigsa ken tipker ko, nga agtultuloy iti panagdalyasat ko iti biag. Ipaay mo ama miris ko tinaandor ken napigsang anak ti Diyos, bataken at ibayen ken tarabayen nakto, agingga ang makagtengak iti pagtaengan ti Diyos. Dawaten mi Apo apasaldengem ti pandemya. Amen. Jesus anaylan sa iti krus. Kaasyan na kami, Mangibaon ka Apo. iti nasisingpet nga agserbi iti iglesyam. Jesus pakawanenak iti nagbasulak di nakatbaybayan masumyasit dalan siya kunti agbabawi iti nagbasulak Jesus pakawanenak iti nagbasulak Jesus pakawanenak iti nagbasulak kadagiti kaadwan kabusor ken pagayam siya kunti agbabawi iti nagbasulak Jesus pakawanenak iti nagbasulak Jesus pakawanenak iti nagbasulak kadagiti kakabsat pamilya ken karubak siya kunti agbabawi iti nagbasulak Jesus pakawanenak iti nagbasulak. May kawalo nga estasyon, masabat ni Jesus dagiti babayi ti Jerusalem. Daydayawen da ka o Apo mi Jesu Kristo ket agrugbabkam ken ka. Tagaputi na santo na krus mo, insalakan mo to'y lubong. Ti maibasa na adaw ti Ebanghelyo ni San Lucas. Adu at tao ti simurot ken ni Jesus, sumagmamano kadakwada ti babayi. Sangsangitan ken dungdung awanda ni Jesus, tinalyaw na ida ket kinunana, babayi at taga Jerusalem,
di dagsang sangitan. Dagiti bagbagiyo ken dagiti anak yu ket di ti sangitan nyo. Tao masidegen dagiti aldaw a panagkunanto dagiti tattao. Nagasat dagiti babae a di nagan-anak, di nagsikog ken di nagpasuso. Kararag. Apo Jesus, ikanak kaditi puso ang naglasag, tapno makipagragsak kadagiti agragragsak, ket makipagladingitak kadagiti agladladingit. Ikatem ti kinamanaging bubukod ko amang yad adayo kanyak ti padak a tao, tapno makikaysa ken makipagriknaak ti panagbiagda. Si wawaya-waya ngagtignay ti sidongda. Babaen ti awanan panagin ko kuna kinamanagparabor mo. Kawesan na kami ti kabal ti panangsalaknib mo. Dawaten mi apo apasardengem ti pandemya. Amen. Jesus anay lansay ti krus, Kaasyan na kami. mangibaon ka Apo. Ti nasisingpet ngagserbi ti iglesyam. Intayon ken ni Jesus, iruknoy daytoy bagi. Puso na anaayat, dayawen di agresat. Jesus ken kai serbimi, daytoy puso ken bagimi. Jesus ken kai serbimi, daytoy puso ken bagimi. O Jesus aman nakabalin, tuy daga si kataknin, amang pet tinawadwad, apik sa iti pekat. Jesus ken kai serbimi, daytoy puso ken paghimi. Jesus ken kai serbimi, daytoy puso ken paghimi. May ikasyam nga estasyon. May itikleb ni Jesus ti may katlo agundaway. Daydayawen da ka o Apo mo Jesu-Kristo ket agrukbab kam ken ka. Taga po tinasanto anakos mo, insala ka mo to'y lubong. Ti maibasa na adaw ti may kadwa libro ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Namitlo ang nagdawatak ti Apo, may katen na kanyak daytoy. Ngem insungbat na kanyak. Umanayan ken ka ti parabor ko. Tanapigpigsa ti panakabalin ko no nakapsot ka. Ngarod, maragsa kanak unay amang itangsit ken yaman a kinakapsot ko. Tapno mariknak ti panalaknib ti panakabalin ni Kristo. Kararag. Apo Jesus, kalpasan ti ado ti panakaitikleb, panakaidaramudom, panakaidugmom iti dana ti panagbiag ko. Di mo ka ti palubos sa mapukaw ko tinamnamak, ket maupayag ti panagturong iti kagsak ngagnanayon, ken kinasanto ti panagbiag. Adda kalakit di iti sidong ko, sa anak anay lunod iti nakasang a panagtalinait ko iti kapitakan. Gapu iti di agsarday panagulit-ulit ko kadagiti bidtot ken basbasol ko. Lunggak kumatigasyam, manipot itilet ang tuy pusok. Item ka ti panangibagwanan ura itan.
Tulungam dagiti tattao abumangon, ket maamiris da dagiti bambanag iti labes tinatanuan, ket makita da tina espiritu ang anag dagiti paspasamag, ken pagteng iti agdama. Dawati miapo apagsagdengem ti pandemya. Amen. Jesus, anaylan sa iti krus. Kaasyan na kami. Mangibaon ka, Apo. Iti nasisingpet nga agserbi iti iglesia. Apo marik na daka, Apo marik na daka, inted mo't biyak mo, kenayat mo, Apo marik na daka. Tiag-biag ket matay, tiag ragsak, agliday, tiag-biag masapul maagayat. Tiag-biag agtalek makisao, tiapo agkanta, agrupab iti Dios. May kasangapulo nga estasyon. Oksobenda ti pagananay ni Jesus. Daydayawin da ka o apo mi Yesu Kristo ket agugbab ken ka. Tagapu tinasanto na krus mo, insalakan mo ti lubong. Ti maibasa na adaw ti libro dagiti salmo. Uapok sa nakadi apanawan, umaynak ispalen, darasennak atulungan. Kararag. Apo Jesus, agbutengak ang makitadak, dagiti minamauyong apagdandanagak. Kastapay dagiti nalimit abidot ko. Mabainak ket kayat ko tagliming, akas kadaadan ken iba. Ngimgapu kada kami, nauksubang ka, ket lamo-lamo ka, akinat katawaan ti sangalubungan. Liwliwayem Apo, dagiti malalais. Pangasim ta kawesan nagitayat mo. Kawesam ti sangatawan, babaen ti pagananay ti ayat mo. Dawatin mi Apo, apasardingem ti pandemya. Amen. Jesus analansa iti krus. Kaasyan na kami. May baon ka Apo. Iti nasisingpet ngagserbi iti iglesia. Tarigagay muti umuna, agserbi ka iti amin na parswa, ligat ken tuok ipturam ida, inka idaton iti Dios Ama. No tarigagay muti umuna, awitem ngarod ti krus na, maagpaay ti kakabsat na, tapno kinadakes mapukaw da. Agserbi kayo ngarod, tinaganti Apo, agbabawi kayo, mamati kayo, no tarigagay muti umuna, awitem ngarod ti krus na, maagpaay ti kakabsat na, tapno kinadakes mapukaw da. May kasangapulo ket maysa nga istasyon. May lansa ni Jesus iti cross. Daydayawin da ka o apo mi Hesu Kristo ket agrupbab kam ken ka. Tagaputi na santuan na krus mo, insalakan mo to'y lubong.
Ti may basa na adaw tinasantuan ng Ebanghelyo kas insurat ti San Lucas. Ididim tingda iti lugar amanagan banga-banga. Inlansada ni Jesus iti krus. Inlansada met ti dua a kriminal. Maysa iti makanawan ket ti sabali iti makanigit ni Jesus. Kararag, Apo Jesus, kaslanapno tinamnama ken kari ti panagbiag mo, ngem nakakalkaldaang, tanagpatingga iti nakababain apan nakailansam iti krus. Arakupem kadi dagitay kasla langada iti awan kaes-eskan na abinanagda iti panagbiagda. Dagiti kasman la awan ti serbida, dudiket buong ti ulo ken parikot ditoy lubong. Ket kas iti kaasideg mo kada kami kadagitoy nasipnget a panawen ti panagbiag mi. Sapay kuma tamakiranod kami ti gloria ti panagungar mo. Kas iti isusurot mi iti dalan ti krus mo. Tulungan na kami a makaripirip iti lawag iti ngudo ti usok ti panagungar. Dawaten mi Apo a pasardengem ti pandemya. Amen. Jesus, anay lansa iti krus. Kaasyan na kami. Mangibawong ka, Apo. Iti nasisingpet nga agserbi ti iglesyam. O Apo Jesus, umay ka. Dito'y pusok agnaet ka. Ikutam to'y biag ko ken kararwak. Tapno diak to may sinaken ka. Iturong nakadu Apo. Tarabayem aladay to'y numu. Tapno agserbiya kasi pupuno. Aging katungpal to'y biyak ko. Dati ayat mo isu Apo ti biyak ko. Ket ti asim isu Apo ti kiret ko. Ket ti bilin mo isu Apo ti bagnos ko. Nga agturong kinapudno. Dati ayat mo isu Apo ti biyak ko. Ket ti asim isu Apo ti kiret ko. Ket ti bilin mo isu Apo ti bagnos ko. Nga agturong kinapudno. May kasangapulo ket dua nga estasyon. Matay ni Jesus. Daydayawen da ka o apumi a Jesucristo ket agrukbabkam ken ka. Tagaputi na santuan na krus mo, insalakan mo ti lubong. Ti may basa da adaw ti Ebanghelyo ni San Marcos. Iti alas 3 iti malem, impukkaw ni Jesus. Eli, Eli, lama sabachthani. Kayat naasawen, Diyos ko, apay abinaybay anak. Kararag. Apo Jesus, kadkadwa emket andingayen na kam kadi iti oras ti papatay mi. Sapay kumata dagiti may pagarup abinaybayan idan ti Diyos, ket mariknada ti adda akin asideg ti Apo kadakwada, adida pulos impagpagarup. Sapay kumata dagiti may pagarup ken mamati nga awan ti Diyos, ket masarakan dati nasinged a kaaddana. Sakbay ti pupusay mi, samayen na kami tapno masupapakan mi dagiti basbasol mi, tapno makapagsagana kami anasaya at iti panakaukukum mi, iti sasalang mi iti Apo. Dawaten mi Apo apasardengem ti pandemya. Amen. Jesus anay lansa iti krus. Kaasyan na kami. Mangibaon ka Apo,
iti nasisingpet nga agserbi iti iglesyam. Sanay bagunay nagpasulak ken ka pakawanin nak apo mga asika asinot saan nagsangit makakita ken ka titeng at taga ken langit nga iti krus silalansa bato apamulinawen tinaglasod ken limukom iti tukot ti barukum ti addaan kasta arik na Jesus sanem bagunay nagbasulak ken ka pakawanen nak apo mga asika. May kasangapulo ket tallo nga estasyon. Maibaba ni Jesus manipod iti krus. Daydayawen da ka o apo mi nga Jesucristo ket agrukbab kam ken ka. Tagapu tinasantuan na krus mo, insalakan mo to'y lubong. Ti maibasa na adaw ti ebanghelyo kas insurat ni San Juan. Agsipud tat aldaw iti panaginana idi. Dinawat dagiti tuturay a Hudyo ken ni Pilato a matukol dagiti saka dagiti nailansa ken maikat dagiti bagida kadagiti krus. Dinawat na detoy tadida kayat a mabati dagiti bangkay kadagiti krus iti aldaw a panaginana. Taynesangsangayan dayta mapasungad nga aldaw. Apo Jesus, itan ibabada kay ti krus ket agbugsot kay ti takyag dagiti mga ayat ken ka tanagtaleneed agingga ti panungpalan. Sapay kumatad dan kam tured ngagtaleneed as ipupudno ken ka uray pay narigat narikot ken nadagsen. Ipay mo kadingat agtaleneed kami anapudpudno kadigitay ayaten mi uray awan ti maawat mi akasukat ken subad na. Dawaten mi apo apasardengem ti pandemya. Amen. Jesus ay nailansa ti krus. Kasya na kami. Mangibuon ka apo. Iti nasisingpet ngagserbi ti iglesyam. Mangisalakan Kristo Dios amin ti langit dayawen da ka ibunan nagdagdakkel maayat mo di dagup amin na pinarswa Kristo nga ari siksika di pagtamdan mi ito'y daga arida ka nga agnana ayun no iti lubong kenderep kayat na kam maisinaken ka ita aywan mo ingkam itale tuy sinupot mo akararwa Kristo
may kasangapulo ket tupat nga estasyon, may tanem ni Jesus. Daydayawen da ka, o Apo mi Jesucristo, ket agrukbab kam ken ka. Tagapu tinasanto na krus mo, insalakan mo to'y lubong. Ti maibasa na daw ti Ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Inalang arod ni Jose ti bangkay ni Jesus, binuon na iti baro alinen alupot, ket inkabil na iti tanem anang ikungkong iti bato ngagpay kumaken kuana. Kararag, Apo Jesus, itan na itabon ka ni titanim, aginana kami kuma itaayat mo, si tatalged nga uray saan anabatad no anya ti dumteng amasakbayan, agtalek kami ti dungo ken pamateg ti ama, itdemkad kada kami tagtalinaed ti kinaandor mi, agingga nga awaten mi ti awag ti panakayab mi, ngagturong iti awan pagkurangan na apanagbiag. Ita kinaimbag mo, pagkalmaem dagiti pagbutbutngan ken pagdandanagan mi, papigsaem ti pamati, namnama ken nadyusan a panagayat mi. Dawaten mi Apo apasardengem ti pandemya. Amen. Jesus anaylan sa iti krus, Kasya na kami. mangibaon ka Apo, Iti nasisingpet nga agserbi iti iglesia. Kaasyam Apo, kaasyam daytoy ilimi, di nakam gurguraen nga agna nayon. Apo indengan nakam ket kaasyan nakam, tapi man ken ka nagpasul kami, sakiten daytoy puso mi, di kinadakes di kapwanan mi. Kaasyam Apo, kaasyam daytoy ilimi, di nakam gurguraen nga agnanayon. Oratio Imperata, agpaay ti panakaikanawa manipud iti 2019 Nobel Coronavirus. Managayat ken manangaasi nga ama, agkamang kami ken ka iti nakaro apakasapulan mi. Ikanawa na kami kadi iti COVID-19 virus amang parparigat kada kami, ken nakaigapuan payen ti papatay ti adu at tao. Dawaten mi nga iwanan na kamkad asiayat, ket babaen itamak kapaimbag nga imam, pukawem ti panagbuteng mi iti sakit ken patay, pasubliem ti namnamami, ket patibkerem iti pamati mi. Dawaten mi ti panangtarabay mo kadagiti tattao, anak kay panungan iti panangbirok iti agas daytoy asakit, ken ti panakaputed iti panagwaras na. Pagyamanan da ka iti bakuna anaparnuay, ket nagbalin gapu metlaeng ti panangidalan ti panakabalin mo. Tarabayem ti panangaramat mi kadagitoy a bakuna, tapno agsardengen iti pandemya ditoy pagilyan mi. Idawdawatan mi dagiti amin a trabahador ti salunat, tapno taripatwenda iti umiso ken napnuandungo dagiti masakit. Itdemkad kadakwada ti salunat ti panunot ken bagida. Papigsaem ti panangikumitda iti bagbagida iti annungenda, ikanawam ida iti sakit. Idawdawatan mi dagiti agsagsagaba iti daytoy asakit, sapay kuma tamuimbagdan. Salaknibam dagiti mangtartaripato kadakwada, itdem ti agnanayon a panaginana kadagiti pimusayen. Paraburan na kam kadi itagrasyam kadagitoy narikot a panawen, tapno makapagserbi kami para iti pagimbagan ti amin, ken tapno makatulong kami kadagiti agkasapulan. Sapay kuma tagapu ti panagsisinakit ken panagipagrik nami iti tunggal maysa, ket aglabas to daytoy a krisis, ket idalan na kami ngagturong ti panagbalbaliw ken kinasanto.
Dawaten mi daytoy gapu ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Isu a makipagbiag ken makipag-ari ken ka. Ititimpuyog ti Espiritu Santo, itagnanayon nga awan inggana. Amen. Kumamang kami ken ka itapan naklaknib mo, unasantuan nga ina ti Diyos. Di mo kadpayen dagiti karkararagmi, da kami nga day tinakaro a pakasutan, ngimi kanawa na kami ket di ti amin na pagpegadan, o nagloryaan ken inggasatan a Birhen. Birhen Santa Maria, pia dagiti masakit, ikakaasi na kami. San Jose, ikakaasi na kami. San Rafael Arcangel, ikakaasi na kami. San Roque, ikakaasi na kami. San Lorenzo Ruiz, ikakaasi na kami. San Pedro Calungsod, ikakaasi na kami. San Agustin, ikakaasi na kami. Mangibaon ka apo, iti nasisingpet ngagserbi iti iglesia. Kararag ni Santo Papa Francisco ken ni Apo Santa Maria iti tiyempo ti pandemya a COVID-19. Maria silaw ka ti dalan mi, maysa ka senyal ti panakaysalakan ken namnama. Italek mi ti bagbagi mi ken ka asalunat dagiti masakit, ta iti sakaanan ti krus nakikaysa ka kadagiti sinagaban ni Jesus asaen ken tuo. Ket nagtalined ka anatigker iti pammating. Sika asalakan dagiti Romano, ammom dagiti pakasapulan mi. Ket sinanama kami nga ipaay mo daytoy, tapno kasijay ka na ti Galilea, agsubli kami nga grambak ken nagragsak, kalpasan daytoy a tiyempo ti panakasuot. Tulungan na kami kadi inati na Diyosan ngayat, asumurot iti pagayatan ti Ama. Ken mangtungpal iti baga ni Apo Jesus, anang ken kadagiti sagabaen mi, ken nang baklay kadagiti ladingit mi. Tapnoy turong na kami babaen ti krus, iti ragsak ti panagungar na. Amen. Iti panalaknib mo, kumamang kami ken ka na santuan nga ina ti Diyos. Di mo kad paayen dagiti karkararag mi, da kami nga day tinakaro a pakasuotan, ngimi kanawa na kami ket diti amin a pagpegadan, unagloryaan kenenggasatan a Birhen. Kararag ken Santo Papa Francisco ken San Jose. Salwadam una santuan nga gaywan ti pagilyan mi. Silawam dagiti nakaipatuman ti annungen, agpaay ti sapasap a pagimbagan. Tapno maamwanda akas iti panakaamom, no kasano ti panangayuanda kadagiti na italek kadakwada. Itdem ti kinalaing ti panakaammo kadagiti agsapsapol ti may yataday awagas agpaay iti salunat ken pagimbagan dagiti kakabsat mi. Patid kerem dagiti agserserbi agpaay ti pagimbagan ti padada a tao nga agkasapulan. Uray pay agpeggad ti bukod da abiyag ken salunat. Dagiti volunteers, nurses, doctors nga adda iti lungalong ti panakateripato dagiti masakit. Bendisyonam o San Jose ti Iglesia. Manipod kadagiti ministro na aramidem kadi ti Iglesia mga agbalin a senyal ken instrumento ti lawag ken kinaimbag mo. Tarabayan mo San Jose dagiti pamilyami. Iti nainkararagan a kinaulimek pataodem iti panagtutunos ti nagbaitan kadagiti naganak ken anak da. Tapno na isang sangayan awagas kadagiti ubing. Taginayonen ket manipod kinagmaymaysa ken liday dagiti babaget ken lalakay. Ipaay kadi nga awan ti mabaybayan kadakwada iti lagdingit ken panakaupay. Liliwaim dagiti nakapsot unay patid kerem dagiti nagbidot, babaet mo dagiti napanglaw, iti sidong ni Birhen nga ina, ipagpakaasim iti Apo awayawayaan dati sa ngalubungan. Manipod ti anyaman agkita ti sakit. Amen. Agpaay ti panggep ni Santo Papa. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo. Dumteng kumati pagaryam, matungpal kumati nakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakami taldaw dito'y, ti kanen mi ti patinayon ngaldaw. Pakawanem dagti basol mi,
akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manukot iti suliso, isalakan nakamket iti dakes. Ave Maria, napno ka iti grasya, napo Diyos yataken ka. Sika tinenggasatan kadigiti amin na babae, kitnenggasatan met tibunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kas idi punganay, kas tamit ita, ken itignanayon nga wan inggana. Amen. Mangibaon ka, Apo, iti nasisingpet nga agserbi iti iglesyam. Ti Apo at ako mga kada kayo. Bendisyon na kay timan nakabali na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Pagraymanda ka, O Jesus, ket daydayawen ka, tagaputi na santuan na krus mo, insalakan mo tuy lubong, kaasyan ako Diyos, akas iti kadakel ti asim, ken kas iti kado ti dungong, punasem dagiti kinadamkes ko, dalusan na punay ti kanagulip ko, ketugasan na kadagiti basbasol ko. Pagraymanda ka, O Jesus, ken daydayawen ka, tagaputi na santuan na krus mo, insalakan mo tuy